Iya, dan lagi dijemur dia, guys. Yo, lagi berjemur dia, guys. Ini pagi ini dia mau ngejos ke Ganti. Bale getih. Nah, lagi dikelutik-kelutik ini. Ambilin main nih, anu nih. Nazia. Aiq bukaq apa aiq beriq? Penginem aiq bukaq ya. Apa ndeq naraq tie? Cepeng, bele main Cepeng. Hah? Nazia. Oke, guys. Ingat, engkah mampu ngechat. Telu jelo nempul ngechat. Cair lah bian keruan lah. Lah, langsung aku ndeq tentang. Lepah. Side aja kayak buka nani? Hah? Penginem mbe? Emberan meno? Hah? Bodak mbe? Bodak mbe tu? Angkaq lamun bodak no balik keren bodak. Palingan ti Karang Mas-Mas lain deh. Oh iya, bodak. Tetu balik bodak ya. Bos, dia nyaru balik le bodak. Ayo buka balik. Oh iya, iya, iya. Merahnya ada empat. Merahnya ada empat warna.